There's a Ladino expression that goes, "Deshame entrar, me azare lugar," which means, "Let me in, and I will make a place for myself." We at the University of Washington are inviting Ladino in, and we hope that Ladino will make a place for itself here at the University of Washington and in partnership with our local community in Seattle. Eyos avrieron butikas de zarzavat i pishkado, i tambien avrieron restorantes. En verdad, unos kuantos de los negosios kedan en la marketa publika asta oy. Azen aleshar todo modo de merkansia, azen aleshar. Bohorika i su madre avrieron la puerta de la kamareta kon kantes i bailes, i kualo van a ver? Estava Djuha de boka abasho kuziendo. No kuzio ni un vestido. Djuha suyo Djuha se olvido de meter anyudo en el ilo. Avraham Avinu, padre kerido, padre bendicho, luz de Israel. Avraham Avinu, padre kerido, padre bendicho, luz de Israel. Muestro pasado prova ke somos kapaches de dezazer muestra dekadensia i la desparision de muestra lashon, ansi ke las jenerasiones futuras pueden kedar konektados kon su kultura sefaradit. Kon vino i esperansa todo se alkansa. With wine and hope, everything is possible. Koza kumplida solo en la otra vida. If you want something perfect, it's in the afterlife. Korason eya no te dio para amar segundo. It's not often that you find a 9-year-old and a 90-year-old sharing a stage to sing songs in an endangered language. Who knows? Perhaps that tonight we've met the next generation of Ladino speakers. And on that note, I'd like to end with an optimistic tone here, with a proverb we've already heard this evening. El kerer es poder. Where there's a will, there's a way.